Dhansari Rural Development Committee mati DRDC atumpen kedamtang aruni phai krepo ani Central Forest IB a hemalong kecheng si klembang amai kang nipon. DRDA klembang amai kang yehut klembang phu klembang phiatum bang phokep society tong ponsi la so amai long koson si Dhansari constituency ang kang along koson pensi paching thur ponjima lapen rong along kisung pen kepajok pon thekjima aphan lamrai deng pon. Lapu Karbi Anglong Autonomous Council MAC election ahut setami ladak Dhansari constituency along mahang ke thek wek lapen longle ke dove ka phansi Dhansari Rural Development Committee pen ke Cherab Dunji puta laso amai long cherai pon. Nilitung ke damtang jami chiklo ni phai ko raga thom ani nilitung isi la Dhansari hawar ka chingthur ke chingri ji aphan Dhansari rat kidu ke boy aputha kam ke claim pi ji aphan pu isi Hongjai nilitung impon lo lake Dhansari Rural Development Committee pusini tum amen impon lo nasil bangso Hongjai pen nilitung ke bang jiarni abangke Dhansari rat akisung asonan kinang sot asonan nilitung kiri piji mate kiklem piponji kaching thura mona jasimet RD ki piponji kelang dunji kera dunji pansi tum kemang pondu Lapu BJP ruling bom sarkar atum kedo bom EM Pradip Dipusa phansi nonapong ticket pipon thu pute cherab dun thekte lapen ke nonapong ke chepadi pon popusi pherang ke amaya long ningje pon election age turji ko phana ba kele tum ke cherab dun thekte sabang ne tum pini singwai pon lo ada local mithang daga hemarit kedo lapen dag rada kedo kisung ga chiniba lampu phansi le tum ba ke election bang ke pon DRDA asong atumpen kedo an khai chingrom ponsi laso committee ke damtang jangmini phai ingkora ke thom ani parja ponlo lapen laso committee ke non MAC election akhuda phan kali bangso committee ke ajak ding ploya phan puta DRDA amai phu Robinson Teron kongchun bang Rajesh Timung pen pherang ke amai long lamthe jai pon how kha nitum na anti Dhansari kosonsi la bangso tak senang kok ma nitum na si pa ani kongchun bang ba si pinan ang tuman nam pa chini lo how na tum Dhansari nan ke pinan income dalo la so IM chu de pen punon ben rong kaching thur develop apa pina ani ring do hamane so ko ge khanjak lo nitum na side la nitum rong an abang ge punon ben kaching thur to war ga pin therong pin la nitum ke jat pen dak Dhansari ang tang long jitu mahang thek wek ayam mari chu tu masin tu mangai pini cerap dei basi bangso mai long itu cerai konten News Report Karbi Anglong Live